Pan dwi'n ganol y mynyddodd, dwi'n teimlo mor fach pan dwi'n sbio ar y creigiau anferthol 'ma. A mae o rwsut yn neud fi sylwi pa mor bwerus ydy natur a'r mynyddodd, a mae'n neud i mi deimlo'n fach mewn ffordd. Lisa Egan Taylor dwi, dwi'n artist ymwreiddiol o Sir Fôn, ond dwi bellach yn byw yng Nghaernarfon ac yn gweithio o fy stiwdio adra. Mae fy steil i yn eitha haniaethol, lliwgar, felly mae o'n wahanol iawn i'r tirluniau traddodiadol da chi'n gael o dirlun Cymreig. Felly yn lle bod fi'n gwneud golygfa realistig yn defnyddio llwyd, brown a gwyrdd, dwi'n licio gwneud llefydd arallfydol, hudolus, sy'n mynd â chi ryw fyd arall ac yn licio defnyddio lot o liwiau. Pan mae gen i ganfas gwyn o mlaen i, dwi'm yn sbio ar math o sketch na llun am byd, a dwi jyst yn cychwyn arni, really, a jyst gadael i'r peintiad lifo o'r cof. Byddai'n defnyddio dwy dechneg gwahanol, sef peintio efo brwsh a wedyn defnyddio'r printio leino. Felly mae y gwead sy'n cael ei greu gan y printio leino yn cyferbynnu'n rili da efo'r meddalwch ma sydd ar y cefndir. A mae hynny wedyn yn cyfleu y ddeuoliaeth ma dwi'n deimlo am Eryri. Felly yr negatif, y positif, y gola'r tywyllwch, y reality, y fantasy, siarad Cymraeg, siarad Saesneg, a mae'n gweithio'n dda gyfleu tirwedd garw, ond eto meddal Eryri. Pan dwi'n troedio Eryri, dwi'n cael y teimlad o ryddid, dihangfa, ond dwi hefyd yn poeni chdi bach am y problemau amgylcheddol sganddon ni. Felly mae'r tywyllwch yn y lluniau yn cyfleu y problemau yma, bod ni bron yn y tywyllwch mewn ffordd o ran problemau byd cyfoes. Ond mae'r golau pwerus yn y lluniau yn cyfleu y gobaith ma dwi'n deimlo bod ni fel pobl Eryri am agor yn llgada a edrych ar ôl yn gilydd, edrych ar ôl y tirwedd a byd natur, a gobeithio mynd i ysbrydoli pobl i beidio cymryd hyn yn ganiataol. Mae Eryri di ysbrydoli fi yn fawr a di chwarae rhan enfawr yn y mywyd di, a dwi'n diolch yn ofnadwy Eryri am roi'r awch masif ma i mi beintio, a dwi'n meddwl swn i wedi gallu cael ysbrydoliaeth o'r fath yn unlla arall yn y byd. Felly mae'n nyled i'n fawr iawn i Eryri, a mae alluogi fi wneud beth dwi'n garu bob dydd.